Aw tuam dada inah tuisa dawn cihtakinah ka na dawn hinah, zanitak paninah dam het lo, zan thapai inah khuh cihtakinah khuh inah, hih bang tawh mi mai-ah bang, koi daninah ding thei ding ka hiam ci, cinah thu ngen ngen inah, zingsang khanlawh cianginah aw suak lo hi pah phot hi. Inah cihna ding thei lo, inah Sunday school zong kah thei lo inah, Siamah Hau Niang kiangah bangbang ahi zonginah kei ate tawh na gawmsak phot in cinah Sunday school kah thei lo inah ka na om a. Ahi zonginah Topan a hunpha hong ngahsakinah ka awte zong a siang zaw deuh le a ngaih zaw deuh inah hong bawlsak kik ahih maninah tua Topa tungah minthanna, lungdam thu ko inah minthanna vangliatnate pahtawinate Topan tang tawntung ta hen. Tuninah siapa nah om thei lo ni, om thei lo dinginah hun hong letsak pakin a cihtak cianginah ken zong lungdam takinah ka na sang a. Tuninah kim le paam i ettak cianginah lungkhamhuai le dipkuat patauhhuai mahmah sungah i na om laitak hi a. Dena U Koki a gen mah banginah natna satna hanginah mite si ziahziah inah nuntakna bei-in, innkuan kikhenin, zi le pasalte kikhenin, tate tawh kikhenin, u le naute tawh kikheninah, tulaitakinah mite gam le lei-ah hagawina le khitui luanna bekbek kidiminah a na om sungah, eite inah tuninah Pasian hih banginah i na phat theihna pen bangzah takinah Pasian lian hiam cih tua hehpihna thu gen nuam hi hang. Hehpihna sim loh i gengen ding pen bangmah om lo hi. Mi khat a hoihna i gen a leh ni khat ni nih khawng bek kigen zo hi. Zani-a i nek an pen tunin zong ne kik i ve. Bang a i nek kik? Buh. Hi lo hia? Nungkala i nek buh, tuni ne kik, zing ciang zong ne kik lai ding. Ahi hanga ning lo i ve. Tua mah banga gupkhiatna thu, hehpihna thu i cih pen kining thei lo. Leitung mite in pen i sep dingah a lian pen hih gupkhiatna thu ahih maninah, tuninah gupkhiatna thu a cih salvation thu pen kikum ding hi hang. Topa in mimal kim khat ciang hong hopih kim ciat ta hen. Hih natna hanginah mite linglawng-inah leitung bup tulaitakinah buai mahmah hi. Thuthang tuamtuam tampi om a, hih coronavirus hanginah mite zato sungah a zaza inah a si mi tampi takte i omzia teng pen Sen tangval no khat inah Facebook ah mipi muh dinginah a na post khiat a leh, hih communist ukpite lungkim het lo ahih maninah hih tangvalpa pen tun koi om hiam cinah a omna kithei loinah om hi ci. Tulaitakinah ei tenginah Pasian phat ziahziah inah hih munah i na om hanginah tun mi a na si ziahziah lai pawlkhat om hi. Nuntakna hu a bei hi. Innkuanpihte tawh a it a ngaih teng tawh kikheninah a na om mi tampi tak om hi. Bek tham loinah news tuamtuamte i na et tak cianginah gal kidona omin, accident na omin, vanleng kia tawh, tembaw kibung tawh, thaukamna tawh cih banginah a tuamtuam sihna bekbek kigen ziahziah ta hi. Hih hun nunung sungah a na om Zomite i hi zonginah, kuakua inah hih hun nunung sungah i neih ding, i san ding a lian mahmah khat om ahih maninah, hih Jesu gupkhiatna thu tuni-in ama thu a lunggulh, biakinn hong zuan a tate khat ciat tungah gupkhiatna thu a sangsa i hih leh zong, kha sungah thaksuahna hi henla, kiphungbuh ngiatna hi henla, ahi zonginah Jesu Gumpa le Honpa in sang nai keng ei, Kitelcian nai keng, kei mahmah kitelcian nai keng ci-in ah lungsim ngaihsutna a nei i om leh tuni mahmah in ah i sungah Pasian in Kha Siangtho in na hong sem ngiat ding hi. Amen. Zogam ah thuthang bang om hiam cih leh thei tek ding hi hang. Natna pen kilau tek mahmah i ciangin lawmten bang na gen uh hiam cih leh, tuzan 12 ma in ah aktui ne un. Aktui ne ei kiangah i om hia? Ei kiangah om lo sa, om sam lo ding hi hang. Khamtungah i lawm i gualte, i nu i paten aktui na ne uh in ah, a sialdawn tawh, a kang tawh, a huan tawh, zan 12 san ma-a damna a ngah nading, ahih kei leh tua natna a lut loh nading uh a pumpi kidalna in ah, tua Facebook tunga thu kigen khat leltak um in ah, aktui a ne honpi khat na na om ahi ve. I upnate pen khat veivei ciang ngaihsun leng zungthuk kha lo i hih lam pen kitel mahmah, kitel mahmah hi. Tua ahih manin ah kei a kipan hih bangin ah na mai uh a thu kong gen tak ciangin ah no a ding bek a a gen hi loin, kei mahmah zong tha a la, kei mahmah zong Pasian thu sung mahmah ka hat zawk semsem nang, thathak ka ngah nadingin ah a na phatphat ka na hi a. Hih bangin ah thu kong gen tak ciang kei mahmah in tha ngah in, thaksuah in ah kei mahmah Pasian tawh ka kinaina lianzaw semsem ahih manin ah, tua mah tawh kibangin ah na nuntakna vuah, nang nuntakna ah, na innkuan sungah Pasian tawh a kinaizaw semsem dingin ah Topa'n hong hopih kimciat ta hen. Thusia lasia tampi tak a na om kawmkalah Zomite, ei khamtung mite ci ni ei, Chin mite in ah hamphatna khat nei leuleu hi hang ei. Hih hamphatna bang hiam cih leh Facebook panin ah mu ding hi hang. Doctor Sasa kici pa in ah, amah pen Pasian maipha mu in ah, Pasian thupha pia in ah hih pa, ama tungtawn in ah khamtung mite in i muh ngei loh ci ni, i zat ngei loh, i neih ngei loh ding khamtung ah tun vanleng kuan pen kibawl ziahziah ta hi ve. Tua vanleng pen a hawlpa lo ding, limu bek tawh hi dingin ah control ziau dingin, tua munah zatui tua zah kisam, tua munah a kisam bang a puak dingin ah vanleng tu in ah Lailepi, Lailepi a ci na, Lailepi ah vanleng kuan a bawl ziahziah laitakin ah, a min zong gen mengmeng thei kha ngei. Tua khit tak ciangin ah i Tedim ah cih bang a tuamtuam ah mun sagih bangah bawl dingin ah tu in ah a kipat ziahziah laitak uh hi. Hun khat ciangin ah i khamtung zong nopcih takah nuam dingin, hih mun panin ah ei zong i tu i ta teng mah tawh va ciah dingin ah, i mi sate kiangah hih tak panah i ngah US te i, America te i a neih uh pilna, hauhnate en zong i mite a dingin ah bang ka va puak thei ding ka hiam, bang va puak thei ding ka hiam ci-in ah i mite a ding i puak theih nading hanciam ding hi hang. A hun hong tung ding hi, a sawt lo-in ah. Tua ahih manin ah hihte khempeuh zong hehpihna hang hi. Tua ahih manin ah hih hehpihna sungah hun tomno sung bek ahih manin ah thulu khat kong na guan a, hehpihna a sang kha pak, ahih kei leh hehpihna a ngah kha pak i hi hi, ci-in ah thulu khat hong guan ing. Hehpihna a sang kha pak, ahih kei leh a ngah kha pak ci i hih manin ah a tawntung ding hi lo cihna khatna i phawk ding deih ing. Tua ahih manin ah hih hehpihna thu i genna a bulpi ci ni in ah, ei Gentile mite i hihna tawmkhat sut masa ding hi hang. Bang hang hiam cih leh, zan nitakin ah khangno hun ah thupatna hiah lawm en piang in hong gen in ah, tua takah Jesu hong paina pen ei a ding hi masa lo ci hong gen ahi ve. Tua ahi ve ka gen nop tuni. Tua ahih manin ah hih hehpihna pen a ngah khapak i hih manin ah bang hun ciang hehpihna kikhak ding, bang hun ciangah hih hehpihna en tang thei ding cih thu ahih manin ah Gentile mite i hih zia, Jesu Khrist leitungah hong pai ma in ah i pianzia tawmkhat ensuk dih ni ei. Efesa a lian 2 a neu 12na sim masa ni maw? Sim kawmkawm le gensuk kawmkawm thuah ni ei. Efesa a lian 2 a neu 12na ah, tua hun lai-in Khrih tawh na kikhen uh a, Pasian teel Israel minamte hi loin a pualam mite na hi uh hi. Pasian in ama mite tungah piak dingin a ciam thute zong a ngah dingin, a ngah dingte na hi kei uh a, Pasian a nei lo, lamet ding bangmah nei loin leitungah a om na hi uh hi, ci ei. Hih pen Gentile mite i hihna hi. 11na ah bang na ci hiam cih leh a tawpna ah, na pian na pat un Gentile mi ahi note in, ci hi. Tua ahih manin ah Gentile mite a cihna sungah nang zong pa cihna, kei zong pa ing a, Zomi khempeuh Gentile mi sungah kipa a, Mikang mivomte zong pa hi. Asia mi khempeuh pa hi. Tua sungah Jesu Khrist hong paina pen tuate ading peuhmah hi masa lo ci-in ah a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Denai Lai Siangtho simna khatna bang na ci hiam cih leh, Khrih tawh kikhen ci hi. Kikhen ci ahih manin ah bang ci? Kipawl lo, kizom lo. Bang hun ah kikhen ci ahih manin ah kipawl ngei hun om hi ding ahi ve maw? Bang hun ah kipawl? Ei pen mi khat hanga mawhna a nei, Pasian tawh a kikhente hi ve. Hih pen koi pan kipan hiam cih leh, Eden huan pana hong kipan hi a, Pasian thu mang lo in ah Adam a gamtat tak ciangin ah Pasian tawh a kikhen mite, Khrih tawh i kikhenna pen hih mun pan hi. Hih mun panin ah Khrih tawh kikhen i hih manin ah tua a kipan, tua a kipan ei Khrih tawh kikhen suak, a kikhen suak hi phot dih maw? Nihna ah bang ci hiam cih leh, Pasian teel minamte hi lo. Pasian teel minam kua? Israel mite. Ka teel Israel mite ci ahih manin ah Israel mi sungah nang le kei pa lo. Pasian in ah Abraham thupha pia in, Abraham teel in, Abraham tungtawnin ah suan le khak hong om a, tua suan le khakte hua Egypt gamah sal in ah hong om in, tua mun panin ah Moses te, Aaron te, Joshua te makaihna tawh Canaan gam va tung uh hi. Tua khit tak ciangin ah Saul in ah kum 40 na na uk hi. David in kum 40 uk in, Solomon in kum 40 uk hi. Tua khit a kipanin ah Solomon khit tak ciangin ah hih a kisamkhia Canaan gamah a om mite pen khen nih kisuah in ah, sal mah in ah koi ah hong om uh hiam cih leh, Babylon gam le Assyria gam tengah hong kitheh thanggawp uh ahih manin ah, hih munah Pasian tawh a kikhen mi amau zong suak uh hi. Hih pen Judahte hihna hi a, ahi zongin ah amaute in bang nei uh hiam cih leh, Abraham pana a pai thupha khempeuh pen amau in ngah theihna khuan na na nei kiukiau uh ahi ve. A hiang tua sungah nang le kei pha lo, kihel lo. Thupha limlim ngah thei nai lo en. A thumna ah bang ci, pualam mite ci hi. Pualam mite ci ahih manin ah a sungah a om kha lo mite hi hang. Zani takin ah khangno hun ah Siamah Cing Khek in hun hong zang in ah Malaysia a kimatna thu hong gen ahi ve. A kimat tak ciangah aman bang ngaihsun hiam cih leh, ken mawhna lah bawl lo a, bang hang kei hong kiman hiam ci-in ah ka na ngaihsun ci. Ahi zongin ah a thu ka tel kikkik tak ciangin ah kei pen pualam mi, mival, hih Malaysia gamah om theih khuan nei lo ka hih manin ah mival ka hih mana hong kiman ahih lam ka na phawk ci ahi ve. Tua mah tawh kizui-a hih munah ei Asia mi khempeuh, Gentile mi khempeuh pen mival pualam mite ahih manin ah Abraham pana hong pai thupha khempeuh ngah theih khuan om lo pualam mite i hi hi. Tua ahih manin ah thupha a kici hamphatna khempeuh pen ei a ding hi lo a, Israel mite a ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. A lina ah Pasian teel mite ngah ding thuphate ei tawh kisai lo. Pasian teel mite i a ngah ding, Pasian kiang pana hong paisuk ding thupha, leitung thupha, van thuphate pen ei Gentile mite tawh kisai lo. Tua khit tak ciangin ah ngana ah Pasian nei lote hi lai ei. Zakdah huai mahmah hi ve. Gentile mite kibawl dan maw, ngaihsunsun leng i sen niam mahmah. A gukna bang ci hiam cih leh, lamet ding bangmah nei lo a, leitungah a om na hi uh hi ci lai. A tungate leh phadawm lai ci ni. Ahi hang lamet ding bangmah nei lo a leitungah a om i hih lam pen i kiphawk ding. Lamet ding bangmah nei vet kei leng bang ci, a tawpna kigui awk mah kul ding hi ven. Hi lo hia? Nungak tangval thu bang gen leng, nungak khat le tangval khat kingai mahmah in, nu le pate'n deihsak lo maw, ahih kei leh a numei in ngai lo maw, a pasal in ngai lo maw, khat bang hi leh khat zawzaw bel kigui awk ziau. Ahih kei leh tuipi sung khawngah tuak cih bangin ah nuntakna bei ngam zah dongin ah lametna a beite a nuntakna uh ki-it lo in ah om uh hi. Hih munah lametna a nei lo dong ciangin ah Gentile mite niam mahmah i hih manin ah, mite a ding thupha kihawm ziahziah ta leh ei ngah ding om lo. Mite a ding hamphatna kipia ta leh ei a ding om lo. Lametna limlim khat zong a nei lo Gentile mite i hi hi. Bek tham lo in ah Gentile mite pen i Topa Jesu mahmah in ah bang na gen hiam cih leh, ui tawh hong genteh zen ahi ve. Hih Lai Siangtho mun ka sim a, Topa Jesu pen ka lungkim vet lo ahi ve. Vantung ka tun ciang a masa ka gen ding. Bang hanga nang ko Gentile mite le ui hong genteh a ci nuam ka hi ve. Mate lian 15 neu 26na sungah bang ci hiam cih leh, Topa Jesu kiangah hih nupinu khat in tate nek dingin ah a kipia an tate nek pen ama kiang pana a khambang, a khamval a kia, a nengkia pen uite'n ne thei lo ding a hiam? Ci-in ah hih nu i lunggulhna le ama i Jesu a upna, a muanna a ngah a gen tak ciangin ah Jesu in ah hih nu i lunggulhna theih ahih manin a na pia hi. I gen nop in ah bang hiam cih leh, Gentile mite pen bangmah a hong kimu lo cih ka gen nopna hi. Tua khit tak ciangin ah bang om lai? Jesu mahmah vantung panin ah lei-ah hong tuahsuk a, nang le kei a ding hi lo. En pen i deihlak luat man ei ve a taktak a. Nang a ding hi lo, kei a ding hi masa lo. Hi masa lo. Mate a lian 1 a neu 21na sungah bang na gen hiam cih leh, amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna pan honkhia ding. Kuate ci? Ama mite. Tua leh ama mi kua? Israel mite a na gen ahi ve. Tua hi ciangah Jesu leitungah hong tuahna pen a masa nang le kei a ding hi masa loin, kua a ding hiam cih leh, Israel mi a kici Judah mite, Jew mite a dinga lei-ah hong tuak masa ahi ve. Ahi zongin ah i hamphatna bang om leuleu hiam cih leh, hih Judah mi a kici Jew mite in ah Jesu na na sang lo hi. Tua hanga nang le kei in tuni-in ah hehpihna sungah a na om kha kiukiau bek i hih lam i phawk ding kideihsak mahmah hi hang. Mate a lian 22 a neu 3 pan 6na sungah bang na gen hiam cih leh, mopawi thugentehna, Topa Jesu in ah mopawi bawlna tawh thugentehna khat na na nei hi. Mihau mahmah khat in ah mopawi a tapa a ding bawlsak a, tua mopawi sungah an ne dingin ah mihau milian teng amah tawh zakim ci ni ei. Sap dinga a kilawm teng khempeuh samkhol khin hi napi in, a hun taktak ciang kuamah pai nuam lo. Nasemte kiangah va pai un, hua mite va sam un, ka va gensa hi, ka va genkholhsa hi, lai ka khaksa hi, ka hopihsa hi, va pai unla va sam un, an nek hun ta hi, ci napi in a gensa mite in pai nuam lo. Jesu lei-ah hong tuah ding pen Isaiah zong a na genkholh hi a, Lai Siangtho Lui sungah a na genkholhna zong tampi om a, Judah mite in zong theikhol khin uh hi. Ahi zongin amau in bang a sang hiam cih leh, kumpite inn sung pan, mihaute inn sung panin ah Jesu suak dinga ngaihsun ahi uh tak cianga, amau lamet banga Jesu hong suah loh tak ciang sang zo lo. Tua mah banga an minsa a ne dingin ah mihaupa in a sapsak mite, a genkholhsa mite samsak hi napi in kuamah pai nuam lo hi. Mate lian 27 a neu 25na sungah, hih mipa sihna hangin hamsiatna khempeuh ko tungah hong tung hen, ka tu ka tate tungah tung hen, ci giap uh hi ei. Sang zo lo lo mahmah uh ahih tak cianga bang piang hiam cih leh, hih mipa singlamteh tungah khai un. Sawltak a lian 2 a neu 23 sungah, hih mipa singlamteh tungah khai un. Migilote tungah bang ci hiam cih leh, hih mipa that un, singlamteh tungah khai un, ci-in ah Judah mite in ah Jesu mahmah tua singlamteh tungah khai dingin ah hong gen uh hi. A taktakin ci leng Jesu pen vantung panin ah tua Judah mite a dinga a tuaksuk hi a, ahi zongin ah tua ama i a tate in, a vei mite in na na sang lo uh ahih tak cianga, singlamteh tungah khaisakin migilote thatsak uh a, tua hangin ah hih mipa hangin hamsiatna, samsiatna, bawlsiatna khempeuh kei tung ahi kei leh ka tu ka tate tungah tung ta hen, ti cihzah dongin ah tua amau i san lohna pen na pulak khia mawk uh hi. Tua hangin ah nang le ken, ei Gentile mite in hehpihna a na ngah kha ei ve le. Mate lian 22 a neu 10na sungah bang na ci hiam cih leh, Lamlianpi ah mi hoih, mi hoih lo, mi pil, mi pil lo, mi zawng, mi hau, deidan loin hih munah a kibawlsa ante a ne dingin va sam un ci-in ah tua mihaupa in ah a nasemte va sawl uh hi. Tua hang bekbek ah nang le kei in ah hih hehpihna a kici a na sang kha i hi ve. Kuamah in ah an ne dingin ah a va pai loh tak ciangin ah lamlianpi ah mi khempeuh a va sam ding, lamlianpi ah mizawng, midaipam, gentheihna a thuak mite, mizawng mite ahi zongin ah a ut bangbang, a gilkial bangbang hih munah an hong nek theih nadingun ah hong sam un ci-in ah mihaupa in a nasemte a va sawl tak ciang, a nasemte hong va pai in ah tua lamdung tengah a muh khempeuh va sam uh hi. A sap khempeuh mi zong hong pai in ah tua pawi sungah an ne dingin ah hong lut uh hi. I nuntakna khat vei ciang i ngaihsut tak ciangin ah niam lua mahmah kisa hang a, hih Jesu hong gupkhiatna pen kei a ding taktak hiam ci-in ah i ngaihsut hun zong om kha zel hi. Luka sung bangah i et tak ciangin ah hih mopawi thu ah bang na ci hiam cih leh, a mi sapsakte pen mizawng teng, khebai teng, mi cimawh teng, genthei teng va sam un ci-in ah gen tektek hi. Tua in ah nang le kei gupkhiatna thu hong piakna hi a, Jesu tawh i kimuh nadingin ah, Jesu i nasepna sungah i lut theih nadingah Pasian in ah ei a dingin ah hamphatna khat hong gelsak liuleu sungah i lutkhak nadingin ah Jesu piak an a ne dingin nang le kei hong kisamsam ahi hi. Sawltak a lian 28, a neu 28na sungah Paul in ah bang na ci hiam cih leh, tu-a kipanin Gentile mite tungah Pasian kiang panin ah hong pai hamphatna, halleluiah, Pasian kiang panin ah hong pai hehpihna a kici Abraham thuphate ngah theih ding khempeuh Gentile mite tungah kipia ta ding hi ci-in ah Paul in ah mite kiangah pulak khia hi. Sawltak a lian 28, neu 28 a kipanin ah ei a dingin ah hamphatna hong luang suk ta hi. Efesa a lian 2, a neu 13 panin ah hong sim ning ei. Ahi zongin a gamlapi ah a om ngei hi napi-in, tu-in Khrih Jesu tawh na kipawlna hangun ama sihna in Pasian kiang hong tunpih hi. A gamlapi ah a om ngei Zomite hi a ngei. A gamlapi ah a om ngei kei mahmah zong ka na hi a. Ahi zongin ah Jesu hong sih tak ciangin ah hih Jesu pen kei a dingin ah hong si hi. Mite na san loh hangin ah kei a dingin ah santak hi, ci-a ka na santak ciang kei hong gumkhia na hi pan hi. Tua ahih manin ah a gamlapi ah a na om ngei kei nuntakna, a gamlapi ah a om ngei nang nuntakna in hih mun hih puan ah Jesu hong gupkhiatna thu sang a, Jesu hong tatkhiatna thu sang a, amah hong thupiakte zui a, amah tawh kizom dingin khentatna i neih ding tua thupi hi. A neu 14na ah Khrih mahmah in Gentile mite le Jew mite pawlkhatin hong bawl ahih manin eite tungah nopsakna a hong piapa ahi hi. Hih minam nihte a khenin gal a piangsak dalna pen Khrih pumpi mahmah in Sakkhama ci hi. Judah mite in Jesu pen singlamteh tungah khaisakin migilote thatsak uh hi. Hih Jesu Calvary singlamteh tungah hong sih tak ciangin ah bang piang hiam cih leh, Judah mite le Gentile mite kideihna ahi Jerusalem biakinnpi sunga kidalna puanpi pen phel nih kisuah a, a nunglam penpen ah a om naupang khat, numei khat, pasal khat in zong a mailamah a om vanhoih khat, gul le kham ahi phial zong a deih khat peuhpeuh pen pai-a a lak theih nadingin ah Jesu singlamteh tunga a sih a kipan hamphatna khempeuh eite adingin ah hong pia khinta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i kisap pen in bang hiam cih leh, Jesu hong sihna pen kei ading hi taktak hi, ci-a i san ding mah kisam pen hi. Roma lian 5 a neu 20 panin ah bang na gen hiam cih leh, khelhna a tam semsem nadingin thukham hong kipia hi. Ahi zongin khelhna a tamna munah Pasian hehpihna hong lian zawzel hi. Khelhna pen a om lo hi lo a, thukham kuamah in kizui zo lo hi. Kuamah Pasian mai-ah a hoih zo kuamah kiom lo hi. Ahi zongin ah khelhna i bawlte sangin ah tua Jesu hehpihna pen lianzaw ahih manin Pasian in ah, hih ka tapa, ka tanu ci-a Jesu paih leta hong et tak ciang, hih nu in ah hoih hi, hih pa in ah hoih hi, ci-a hong sang thei ahi hi. A neu 21na ah, tua ahih manin mawhna thahatin hong sihsak mah bangin i Topa Jesu Khrih hangin Pasian hehpihna thahat zaw lai-a mihoih in hong sangin nuntak tawntungna sung a hong tunpih hi. Tankhia bek hi lo hi. Hong gum bek hi lo hi. Hong tatkhiat ni a kipan, na up na san ni a kipan, hamphatnate pen hong hawm, hong pia, hong ngahsak in ah, tawntung nuntakna sungah nang le kei hong kha hi, ci hi. Hehpihna pen kilim gen mahmah hi, tu laitakin ah. Kigen in ah hehpihna vive kigen hi. Ahi zongin ah hehpihna hong kigen tak ciangin ah khat veivei ciang kisangkhial thei zel hi. Sia khat i hong gen le khat i hong gen a kibang lo zong om thei hi. Hong gen dan a kibang lo om thei hi. Tua ahih manin ah hih hehpihna hang bekbek tawh a nungta i hih manin ah, hih hehpihna sungah i nuntak sungin ah, ei mahmah in ah hih hehpihna sang ngiat a, ahi zongin ah hehpihna i san tak ciangin ah zangkhial het lo a i om ding thupi hi. I Zomi sungah ka ngaih, i lungngaih ngaih tak ciangin ah bang om, bang mu ka hiam cih leh, hih hehpihna pen kizangkhial pianpian ta a mu ka hi ve. Kei muhna hi maw? Bang hang hiam cih leh, Facebook pen manlang lom mahmah ahih tak cianga, tu-a thupiang pen hua leimong khat le leimong khat ah kimu in, ki-en in, kiza in, kingai in, thupiang khempeuh kilawnkhia ziahziah ahih manin ah, khuahun pen manlang mahmah hi. Zomite in maikal ah tun ei pawlpi in Zomi Nam Ni bawl ding hi hang. Mun tuam gam tuam ah Zomi Nam Ni kibawl ziahziah hi. Nak thupit lua mahmah hi. Zomite ahih manin ah minam ni bawl ding hi hang, thupisak ding hi hang. Ahi zongin ah ka lungsim hong sukha tawntung bang om hiam cih leh, Zomite in i pu i pate i a zat uh, Pasian a neih loh lai vua a zat uh van le nate khawm kikkikin, zu le sate zang kikin ah Zomi Nam Ni i bawlte pen khasiat huai sa mahmah hi. Facebook ah ka muh tam mahmah ta hi. Tua ahih manin ah i Zomi Nam Ni thupisak ding hang a, ahi zongin ah tuate tungah Pasian koih ding hi hang. Pasian sangin Zomi Nam thupisak zaw lo ding hi hang. Pawlkhatte in zu bang a beel ah tungin tep ta gial uh ahi ve. Zupi, Zomite zu. Zomite zu cih khong min deih sese khang mite. Tua hi tak ciangin Israel mite pen Egypt gam pana Pasian in paikhiatpih in a teel ahi ve, a sap. A yang lam kawmkal ah bang piang hiam cih leh Pasian in bang ci? Note pen kong teel mite na hih manun hih na khualzinna vuah lampi ah kei tawh a kisukha lo gamdang mite, minam dangte tawh kisukha lo ding, kiteng kha lo ding, tuate biak pasiante bia kha lo ding, ci-in ah thuciamna thu gen hi. Ahi zongin ah tua mite a gamtat tak ciang Pasian in ah bang pia hiam cih leh dan pia suk pahpah hi. Tua ahih manin ah Zomite zong i kalsuan zia tawmkhat i kikhel kei leh a ci nuam hi ngei. Pasian i neih ma-a i pu i paten, i pu i paten zu le sa zangin Zomite ngeina danin ah a bawl uh na tampi om hi. Tu-in ah khangthak hun hi a, Jesu Khrih hong suah khit tak ciangin ah hih na hoih lo a tuamtuamte pen i zatzat ding pen Jesu in deih lo ahi ve. Kha Siangtho in zong deih vet lo ahi ve. Tua hi tak ciangah zat ding a kilawm ciang pen i zat ding Zomite in i theih ding thupi sa mahmah ing. Tua ahih manin ah hih hehpihna sungah hehpihna hun hi ta hi ci-a i ut i nuam a i gamtat ding hi lo hi. A tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh hih hehpihna hun pen a tawntung ding hi lo hi. A tawntung ding hi lo hi. Roma a lian 11 a neu 25na ah, Roma a lian 11 a neu 25na, bina bang na gen hiam cih leh Israel mite in a upnop lohna pen a tawntung ding thu hi lo hi, na ci hi ei. Pasian kiangah Gentile mite a pai ding zahin Pasian a zot hun ciang dong ding bek ahi hi. Hih pen i phawk ding thupi mahmah hi. Hehpihna hong kipia hi, hong kihong hi, hong kihawm hi, man mah hi. Ahi zongin ah hih hehpihna pen a sawt loin ah kikhak ding hi. Hih pen Lai Siangtho gen hi. Tu laitakin ah Judah mite in, Israel mite in Jesu a san loh uh hang sang kik ding Lai Siangtho in gen hi. Israel mite in a upnop lohna pen a tawntung ding thu hi lo hi ci hi. Tawntung ding hi lo hi. Tua ahih manin ah hih hun tomno sungin ah hehpihna hun tawm vei bekbek i neih sungin ah i innkuan sung a ding, i mimal mahmah a ding kingaihsun ding hi hang. Innkuan sung thu khat hong gen vat leng. Ei pawlpi sungah nungak Sia Khualte hong pai a, camp kibawl ding in ah nitak khatna a kingiak ding hi ta hi ve. Hih takah ka gen nop bang om hiam cih leh, Pasian hong kikhelna gen nuam hi ngei. Pasian thu dong ciang pen kikhel vive lai ve. Ahi hang aman thu a gen a, a lungdam ko a pen, Khai Bawi tungah ka lungdam ci. A taktakin kei tungah lungdam ding hi lo. Kua tungah lungdam ding hiam cih leh, a tanute tungah lungdam ding hi. Hong gen ding hi. Kuaman thei nai lo ding hi hang. Nitak khatna a giak ding hi ta. Van la dingah inn ah ka ciah phei a leh, Ciang Bawi in hong hopih ahi ve. U Khai Bawi aw, ka pa, a pa vei hi. Ka pa pen camp ah hong giah theih nadingin ah hong zulsak in, hong gensak in ci-in ah phone hong call hi. A tanu ahi ve a vei pen. Tua ahih manin innkuan sung i vei masak ding thupi hi ei. Tua tawh Pasian ka na hopih leh, Senpi ci ni, hong pai. Tu dong ciang mah i muh, i muh hi. Tua hi tak ciangah i tate, i nu i pate, i u i naute pen en vei kei leng kuan vei ding hiam? I pawlpi sung en vei kei leng kuan vei ding hiam? Mundang gamdangte i vei masak sangin ah i pawlpi sung kivei phot leng hi lo hiam? Tua ahih manin ah hehpihna hun sungah, hih hehpihna hun pen zangkhial lo ding hi hang. Zekkhial het lo ding hi hang. Nang a ding mahmah in ah zat sawm ding hi teh. Na innkuan sung a ding mahmah in ah hih hehpihna hun pen ngah sawm ngiat ding hi teh. Tua ahih manin ah hih hehpihna hun a kihong vilvel tomno sungin ah a kikhak ma-in, singlamteh tungah Jesu hong sihna thute lungngai kawmin ah, kei a dingin ah hong si Jesu, ken hamphatna a ngah kha pak ka hi ve maw? Hih hehpihna pen kei a dingin ah a ngah kha pak, a tang kha pak ka hi ve maw ci-in ah i lungsim sungah, i paipaina ah, i nasepna ah, i sangkahna ah, hih bek mah i ngaihsut ding ei a dingin ah i tavuan lian pen hi. Leitung thu le la khempeuh i ngaihsut tak ciangin ah, dena i gen mah bangin, sihna bekbek, si le nai luangin ah nuntakna beina bekbek kigen ziahziah ta hi. Hun nunungte i a nunungah om ta i hih manin ah, hih hehpihna sang kei leng kei koi-ah pai ding ka hiam ci-in ah kingaihsun ding hi hang. Tuni taklamin ah i kigenkhiat kammalte, a hoih thu le la kammalte Topa in i tan ciat a dingin ah thupha hong hisak hen la, a hoih lo i kigenkhak om a leh mimal kim khat ciat in ah mawhmaina i kipiak nadingin ah Jesu min tawh hong thum ing. Hun khempeuh chairman pa tung ap kik ni, lungdam.